Mae'n golygu eitha tipyn i fi allu defnyddio'r iaith Gymraeg bob dydd yn yn swyddi fel cyflwynydd. Achos os na fyswn i'n siarad Cymraeg, dwi'n meddwl fyswn ni byth wedi mynd fewn i gyflwyno yn Gymraeg yma ar S4C. O'n i'n ffodus iawn o fyw ar aelwyd Gymraeg adref o mam a dad, mynd i ysgol gynradd, uwchradd, a wedyn astudio yn y brifysgol drwy gyfrwng o Gymraeg. A dwi'n ffodus iawn o gael gweithio efo pobl sy'n siarad Cymraeg drwy dydd, bob dydd, ar gwasanaeth cyw ar S4C. Dwi wrth y modd yn gallu siarad Cymraeg, a bod yn gwbl onest, dwi'n cael traffodd siarad Saesneg. Felly, dwi'n teimlo i pyn fwy cyffyrddus yn siarad Cymraeg. Wel, bod tro dwi'n mynd i'r banc efo'r cardyn, dwi wastad yn dewis yr iaith Gymraeg. Mae hwnna'n bach o habit gyda fi. Dwi yn Google'n Gymraeg a dwi wedi lawrwytho fersiwn Cymraeg i'n ffôn ni, felly mae bob dim yn y ffôn yn Gymraeg. A unrhyw beth arall, really, os oes a dewis Cymraeg, neu wastad dewis yr iaith Gymraeg. Ac os na oes a, wel, na i gicio ffys. Dwi'n licio geiriau bach gwirion fel halibalw a chwilfrydedd a pethau felly. Ond dwi'n meddwl mae'n hoff air i ydy hiraeth, achos mae o'n nodweddiadol iawn o'r iaith Gymraeg, achos dosa ddim gair Saesneg sy'n cyfleu yr union ystyr yna.